Fáilte roimh go fáil mí mis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Level A1, topic Éisteacht. Rannóg Súil siar Éisteacht. Level A1, topic 7, section 6, looking back, listening activity. Rannóg Súil siar. Lamúna, ceist de chur rinne an bhfuil sé an rud éigin a dhéanamh agus an ceist sin a ragart, agus ólas faoi theangacha a lorg agus a thuairt. Asking a person a question, are they able to do something, and answering that question, and seeking and giving information about languages. Beg an bhilleog súil siar uait den gníomhaíocht seo. You'll need a handout, Súil siar, looking back, for this activity. Súil siar. Éist le rónán agus d'uirmhile a chur síos ar na Scileanna atá nach bhuaillice agus líon an gréile isteach trí check nó ex a chur sa bhos go chuí. So listen to Ronan and d'uirmhile giving a description of the skills that they have or don't have, and fill in the grid with a check or an X in the correct box. Agus na Scileanna and the skills, Frankish, Béarla Lífa, fluent English, Gaeilge Lífa, fluent Irish, Támáint, driving, Ceol, Scileanna Ríomhaireachta, computer skills, closamhairc, typing, snámh, swimming. Cloisig tú an bhíor dhá uair. You'll hear the sound file twice. Súil siar. Tá orm riomhar a úsáid san obair, agus mar sin tá Scileanna maithe ríomhaireachta agam agus cláscríomh. Tá tiomáint agam ar náid freisin. Is báil de heile ceolhain mé, agus seanimid ar fad ceol. Me héin seanim an piano, agus tá mé dhearmh ar maithe go maith ar an gitár. Teangacha, well tógú le Gaeilge mé, mar sin tá Gaeilge agus Béarla Lífa agam. Níor Frankis ar bith agam, is dóilm go bhfuil sí rá dheacair mar hanga. Dálam me Gaeilge ar scoil. Tá go leor Gaeilge agam, is tócha. Ach níl sí cho lífa le mo chuid Béarla. Tá beagán Frankis agam, agus is breálam an teanga. Téim is snámh, cúpla uair sa teachtain. Is even le mai. Is meallam ceol, ach níl bua an cheol agam farír. Scileanna ríomhaire? Cinnte, tá sé anna éasca ríomhaire a úsáid, nuair a bhíonn cleachta agat ir. Súil siar. Tá orm riomhar a úsáid san obair, agus mar sin tá Scileanna maithe ríomhaireachta agam agus cláscríomh. Tá tiomáint agam ar náid freisin. Is báil de heile ceolhain mé, agus seanimid ar fad ceol. Me héin seanim an piano, agus tá mé dhearmh ar maithe go maith ar an gitár. Teangacha, well tógú le Gaeilge mé, mar sin tá Gaeilge agus Béarla Lífa agam. Níor Frankis ar bith agam, is dóilm go bhfuil sí rá dheacair mar hanga. Dálam me Gaeilge ar scoil. Tá go leor Gaeilge agam, is tócha. Ach níl sí cho lífa le mo chuid Béarla. Tá beagán Frankis agam, agus is breálam an teanga. Téim is snámh, cúpla uair sa teachtain. Is even le mai. Is meallam ceol, ach níl bua an cheol agam farír. Scileanna ríomhaire? Cinnte, tá sé anna éasca ríomhaire a úsáid, nuair a bhíonn cleachta agat ir. Súil siar, agus inis an script. Rónán. Tá orm riomhar a úsáid san obair, agus mar sin tá Scileanna maithe ríomhaireachta agam agus cláscríomh. I have to use a computer at work, and because of this I have good computer skills and typing.
Tá tomáint agam nó é freisin, and of course I can drive as well. Is báil de Gaeilge ceol for mé, agus seanna míad fad ceol. Mé féin seanna an piano, agus tá mo dhearfúr Moira go maith an guitar. I'm a member of a musical family. We all play music. Myself, I play the piano, and my sister Mary is good on the guitar. Teangacha, well, tógu le Gaeilge mé, mar sin tá Gaeilge agus béarla líofa agam. Languages, well, I was raised in Irish, and because of this I have fluent Irish and English. Níl Frankis ar bith agam, is dóilam go bhfuil sí roiachar mar cheanga. I don't have any French at all. I think it is too hard as a language. Agus inis d'Uirmhile. D'Uirmhile. Dálam mé Gaeilge ar scoil. Tá go leor Gaeilge agam, is tócha, ach níl sé chomh líofa is mo chuid béarla. I learned Irish at school. I have plenty of Irish, I suppose, but it's not as fluent as my English. Tá beagán Frankíse agam agus is bralam an teanga. I have a little French and I love the language. Téimig snáb cúpla uair sa teachtain is evenlam é. I go swimming a couple of times a week. I love it. Is malam ceol ach níl bu an ceol agam faréir. I like music, but unfortunately I don't have a talent for music. Scileanna ríomhaireachta, computer skills. Cínta, tá sé an éasca ríomhaire a úsáid nuair a bhí an tleachta agat air. Surely, certainly, it's very easy to use a computer if you have practice with it. Agus níis na freagraí. Rónán. Frankíse, X. Béarla líofa, check. Gaeilge líofa, check. Tomáint, check. Ceol, check. Scileanna ríomhaireachta, check. Clóiscríomh, check. Snáb, X. Agus inis d'Uirmhile. Frankíse, tá Frankíse acu, tá béarla líofa acu. Níl Gaeilge líofa acu. Níl tomáint acu. Níl ceol acu. Tá Scileanna ríomhaireachta acu. Tá clóiscríomh acu. Agus tá snáb acu. Agus inis, bhíonn an gréile isteach fút féin. And now fill in the grid for yourself. An sin, chur ceistena ar duine éigin eile, an bhfuil na Scileanna ar an millóg aige nó aici, agus líonn isteach an gréile faoi. And then ask someone else the questions, do they have a particular skill, and fill in the grid for them. Buin úsáid as ceistena mar hampla. Use questions like, an bhfuil Frankíse agat? And you can create the other questions, an bhfuil tomáint acu, etc. Agus nuair atá sé sin déanta, and when you have that done, scríobh cúpla ábhairt an sin plí faoi na Scileanna atá ag an duine ar labhair tú leis. And then write a couple of simple sentences about the skills of the person you spoke with. An sin, lay an méid a scríobh tú amach ó sord, and then read what you wrote out loud. Come sé ábhairt faoi Rónán agus faoi d'Uirmhile. Write 6 sentences about Rónán and d'Uirmhile. Come ábhairtaí atá fíor agus bréagach. Create sentences that are true and false. Lay amach to the partner iad. Read them out to your partner. Begar éisteacht leat agus fíor nó bréagach a rá. They will have to listen to you and say true or false. Má thugann tú sé an freagra ceart, aber maithú. Ach má thugann sé an freagra mícheart, aber mícheart
éisteacht agus lé an abairt a rís though. If they give you the correct answer, say mahu, good job. But if they give you the incorrect answer, say ní cheart, incorrect, éisteacht, listen again, and read the sentence again. Beag an bhilleog súil siar, Rannóg agus dearbhaile uait don gníomhaíoch seo. You'll need the handout, looking back, Rannóg and dearbhaile for this activity. Éisteacht le Rannóg agus dearbhaile a chur síos na Scileanna atá acu. Listen again to Rannóg and dearbhaile describing the skills they have. Lay on script agus tú ag éisteacht lo a ceint. Read the script while you're listening to them speak. Súil. Teangacha? Well, tógú le Gaeilge mé, mar sin tá Gaeilge agus bear le líofa agam. Níor Francais ar bith agam, is stoilm gúil sí rá dhheacair mar hanga. Dálam me Gaeilge ar scoil. Tá go leor Gaeilge agam, is tócha. Ach níl sí cho líofa le mo chuid béarla. Tá beagán Francais agam, agus is breálam an teanga. Téim is snámh, cúpla uair sa teachtain. Is even le mai. Is meallam ceol, ach níl bua an cheol agam farír. Scileanna ríomhaire? Cinnte, tá sé anna éasca ríomhaire a úsáid, nuair a bhíonn cleachta agat air. Sin é Rannóg súil siar. That's section 6, looking back, ceist a chur rinne an bhfuil sé an rud éigin a dhéanamh agus an ceist sin a ragart, agus ólas faoi cheangacha a lorg agus a thuairt. Tá na nótaí agus bilóga oibre le fáil in éineacht le cóid fuaimne agus nascan na cuisle, suíomh lús cartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course, along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas the Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom, úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their information to use, the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil gom gur bhain sibh tanna bhas. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.